Maka idéh peuet droe keulompok manusia nyang ceulaka neupeugah lé Rasulullah. Nyang peurtama, ureuëng na ilmu hana beuramal, nyan nyang phon. Ureuëng na ilmu ka geuteupeue tapi han geutem amalkan. Nyang keudua, yaitu ureuëng nyang yakin beuramal tapi hana ilmu. Ha? Ureuëng nyang yakin beuramal teutapi hana ilmu, nyoe juga ceulaka. Nyang keulhée, ureuëng nyang ka diamé ilmu tapi hana tem untuk meununtut ilmu. Ilmu ka hadir di depan tanyoe. Ha? Teutapi tanyoe hana tem tailak daripada ilmu nyan. Ka geuamé ilmu bak tanyoe, teutapi tanyoe han tatem untuk mendapatkan ilmu. Jadi han tatem jak bak teumpat nyang na ilmu. Dan hana tem nyang keulhée, nyang keupeuet tanyoe berusaha untuk mendapatkan, tanyoe hana ilmu, hana ingin beutateupeue peue nyang, nyan tanda ceulaka tanyoe. Hana peureulée péng pih. Tanyoe hana ilmu, hana peureulée péng pih keu beuna ilmu untuk bagaimana cara beramal. Jadi, tanyoe nyang hana ilmu, hana reuncana untuk mendapatkan ilmu, nyoe juga binasa. Dan ka iamé ilmu bak tanyoe, nyan ureuëng teungku ka geuék u cong balée geujak seumeubeuet, tanyoe taplueng luwah. Nah, nyan juga tanda ceulaka. Naudzubillah.